Lai wa sai laning ni ten ladaw hta, lamu de yu yang lamu sha mu mat, ga de yu yang ga sha mu mat, gara kaw magra jum na shara pyi n nga na daram, yawn hkyen hkrum lai wa sai. Hkra jan, Rama kaba Maran Ja Doi hte kashu kasha ni, nta masha ni, jinghku jingyu ni, hpung masha ni, KBC hpung masha ni, dai ni laning ni hpring ai ten hta rau sha bai, ning rai nna, shalan shabran ai kyu hpyi hpawng hta hkrum tsup nga ai nu wa hpung masha ji nban yawng, Karai Kasang kaw na myit sim myit sa, ngwipyaw kabu gara lam lu la u ga, ngu shawng nnan kyu hpyi nngai law. Ya, mayat tingnyang upa shachyen ya sai hte maren, Sara kaba Lamyen, Sara kaba ngai gaw Sara kaba Lamyen a tabe yin re ngu nna yu ta sa gun hkan ai re. Ramma prat kaw nna, ndai kaw ai Myitkyina ginwang a nambat langai lang na sasana bawda hpaw ai, dai kaw ngai tan shi hku nna sa lung let sa nga ai. Anhte Maling mu Maling ma re prat kaw nna, Sara kaba gaw anhte a kawa sara tai let woi awn lai wa re. Sara kaba yan, Sarama Ja Doi a zinlum ai npu kaw, ngai kunggrin galu kaba wa nna ya dai ni Karai Kasang a magam amu hta bai tsap ai shaloi mung, ngai KBC kaw du ai shaloi mung, ngai hpe matsun madun ai kanu zawn, kawa zawn, shaga la nna ra ai tsun ai. Sa ai hte, hpa mung n jaw sha dat ai, kalang mung n shawa, sa mung lang hte lang, ndai hku rai nna, Sara kaba yan, Sarama gaw ngai hpe grai tsawra ai hte, ning rai nna nga pra lai wa ai hku re. Ya dai ni, Sara kaba a laning mi hpring, myit dum ai n-gun awai ai kyu hpyi hpawng hta, Karai Kasang a mungga htawn tsun nna tsam hkrum ai majaw mung, ngai hku na mung grai kabu arawng la nngai law, ngu nna ma tsun mayu hku re. Anhte dai ni na mungga ga baw hku nna, anhte ndai program kaw ka da sai hte maren, ntsa de na kumhpa lu la hkra, bandung du hkra kagat ga. Ndai gaw Sara kaba lup kaw ka da ai Chyum laika ma re. Sara kaba a ya ndai shaga laika shingdu kaw ka da ai Chyum laika ma re. Sara kaba a manu mana favorite, shi manu mana awng sharawng let hkan nang hkan sa nga ai Chyum ga daw ma re. Shi tatut hkan shachyut nga ai Chyum ga daw ma re. Lang hte lang hpung masha ni a man e htawn ga ai mungga ma re. Dai majaw ngai ndai hpe bai ga baw la da hku re. Daw langai hta, dinghta ga ngu ai lam hpe anhte myit n-gun la ga, ngu nna tsun mayu hku re. O, လူ့ပြည်လောက လူ့ဘဝက အိုရနာရ သေရဦးမည်။ မန်ပေသည်တိ မန်ပေ၏။ သူ့ပြည်တကား သင်သေသွားတော့ သင်မွေးရပ်မြေ သင်တို့မြေသည် အထည်သိုးမြက် ကြံကောင်းသင့်၏။ သင်၏အမျိုးသား စာစကား ကြီးပွားသက်မြက် ကြံကောင်းသင့်၏။ သင်ဦးချ၍ အမျှဝေရာ စေတီသာနှင့် သစ္စာအရောင် ဉာဏ်တစောင်းလည်း ပြောင်လျက် ဝင်းလျက် ကျန်ရစ်မည်တည်း။ Chyum laika gaw n re, Koloni hkyit Sara Zawgyi a lingga ndai grai ra na la da re. Chyum laika hta gaw ning bai nga da re. Hpaji Ningli laika daw kaba 13, daw kaba 7 kaji 13. Karai Kasang a magam amu hpe sumru yu nga u, shi hpan tawn da ai magaw chyalu hpe kadai wa malan lu a ta? Bai na matsat matsat, kadai mung wenyi hta e up nna jahkring da lu ai n rai, si nhtoi hpe mung kadai up lu ai n rai, ndai hpyen majan hta lawt lu na lam n nga ai, tara nlang ai amu gaw galaw ai wa hpe hkrang la lu na n rai. Hpaji ningli sara wa ngu gaw, hpung labau hta n rai, kaba tamai hta, mungkan labau hta, shawng de hpang de shi hpe shingjawng lu ai wa n nga na daram hkyik hkam ai hkawhkam Shawlumon re hpe chye lu ai. Hpaji lam hta kun, sut su nga mu nga mai lam hta kun, pyai bet n nga ai hkawhkam re hpe mu lu ai. Ya shi hta nan tet grau na mat ai gaw, htai hkawhkam gaw re ai. Rai timung, htai hkawhkam hpa n ka da lu. Ya ndai hpaji ningli sara wa gaw, ndai kaw shi a philosophy, Karai Kasang hte shi a lapran na matut mahkai lam mahkra, mungkan ngu hpe shi mu mada lam mahkra, hpaji ningli laika kaw ka da. Hpaji ningli laika ngu ai, ndai laika daw kaba 12 sha rawng ai hta pyi, kaman lila, kaman lila, grai grai kaja ai lam ni tsun mat wa rai nna, yawng gaw kaman lila rai na re, ndai hku nna shi bai matsun da da re hpe mu lu ai. Ya ndai kaw mung anhte na la sai hte maren, wenyi a ntsa up lu ai wa langai mung n nga ai. Ndai majan hpe dang lu ai wa kadai n nga ai. Karai Kasang gaw shi htuk manu ai hku nna, anhte hpe hpan tawn hpan da ai. Shi magaw da chyalu hpe malan lu ai wa langai mung n nga ai. Ndai gaw, ndai hpe anhte Karai Kasang a hpan da lam hpe myit mu myit dik atsawm sha chye na na grai ahkyak ai. Shinggyim masha a prat hpe shakawn kungdawn sara wa, Dawi 103 lang na shakawn kungdawn kaw tsun ai gaw, tsingdu zawn da, pa e tu ai nampan ni zawn rai na re. Grai grai jahpawt na ninghkaw jan hta pu ala lili wa grai tsawm na pu nga, rai timung, nbung sui nga dat jang, yawng run hkrat mat na re. Poi mat wa nna, shi a hpun madu gara kaw re ai shi shara hpe pyi shi bai n chye mat na re. Shakawn kungdawn sara wa dai hku tsun ai. Hpung-up sara Yaku gaw, Yaku laika daw kaba 4 kaji 15, 13, 15 hta, nanhte a asak prat gaw hpa rai nga ai hpe dum mu, dai bai tsun ta. Dai ni ndai kaw ngai hpaga ga na, amyat gade lu la na, akyu gade lu la na, kaning bai di na, manu mana planning, siman king, project, yawng gade mi soi da shinggyim masha ni e da, nanhte asak hpa rai nga hpe dum mu da. Salu zawn rai nga ai. Jahkring mi na lapran, kashung ta anhte chye hkam sha sai. N-gup kaw na mawng re hte galaw ga du mat sai re n chye sai. Ndai zawn, hpung-up sara Yaku gaw salu zawn rai nga ai. Kasa Pawlu bai tsun ai gaw, sanghpaw li zawn re da. Panglai kaw hkawm ai sanghpaw li, aten du jang kan kat na, kung hta na, kung tin na, ngut jang, aten du jang, shi bai pru mat wa na re. N ngam nga ai gaw re, kasa Pawlu. Amat ji Ananda Turiya bai tsun ai gaw, ye pawt pama, ndai hku na shi bai tsun ai. Hpa re lam ni mahkra mung, ndai hta lui nga gaw, pawng rai na, wa kabun ai hte ngut mat sai, ndai hku tsun da ai. Anhte shinggyim masha ni a prat wa le i, shana tup, grai tsawm na prip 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 rai tu ala htoi tsawm nga ai shagan ni, jahpawt nhtoi htoi wa nna, ninghkaw jan pru wa jang, shagan ni yawng hkra shi hkrai shi mat mat wa ai hte bung ai. Ya mani din, MIT kaw na Professor Doctor Marip Larip post langai tin ai kaw ai, mahkawn laika pa lahkawng shi mara dat ai. Ndai mahkawn hpe yu ai shaloi, dai mahkawn, Jinghpaw mahkawn hta n rawng shi ai, Myen mahkawn hta gaw 397 re hpe mu ai. Ndai kaw ai, only remember, ndai ga baw hte, Jinghpaw hku ya, Sara kaba Gaw Lu Yawshu ngu wa bai gale da re. Ndai mahkawn gaw mungkan hta manu mana famous, grai mying kaba mahkawn hte re lam hpe, ndai Sara kaba Larip post dat jang ngai dai hpe, dai ga baw hte YouTube ni kaw bai, Google ni kaw bai tam dat yang, mungkan na ni a manu mana hkyik ai famous mahkawn kaba she rai nga hpe mu lu hku re. Ya ndai gaw hpa baw ni, lachyum ni hpa baw ni ka da ta nga yang, anhte lai mat wa yang da, anhte gat hkai da ai, anhte a nli jahkrat da ai sun kaw na, tu tsawm wa ai apu asi ni, kashu kasha matu mara ni du di sha na re, Dai anhte galaw da lu lam mahkra gaw, hpang na ni a myit dum shara rai nga ai. Only remember, ပြုလေသမျှတို့သာ မှတ်မိကြလိမ့်မည်။ Ndai hku na myen mahkawn gaw wa ka da hpe mu lu ai. Hpang jahtum na nambat mali kaw bai mu gaw, hkye madu tau hkrau lajang da ai ja lungseng janmau ni gaw da, hki ba la sai shangun ma ni teng teng gup lu na re. Ndai mahkawn tsa da ni hpe mu mada lu hku re. Mi ngai shawng tsun ai sara kaba, ndai Zawji a lingga hku nga sa i nga jang, shinggyim masha a prat, machyi ai mung, tsin-yam mung mahkra, mungkan kaw masha hta hkrum hkra mai baw mahkra, anhte naw hkrum hkra na re ai. Ndai Myen ga gaw, ndai anicca, dukkha, anatta ngu ai. Anicca မမြဲခြင်း၊ anatta မမြဲ၊ ဘာမှအစိုးရမရခြင်း၊ ဒုက္ခ ဘာမှအစိုးရမမြဲတဲ့အတွက် ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ခြင်း။ Ndai ni hpe anhte yawng law ai hte n law ai, yawng naw anhte hkam sha na re da. Shing rai na, anhte gaw dinghta ga kaw na lun mat wa na, shaloi anhte a prat gaw, anhte nawku jawng sa shaloi sa dung dung re ai lahkum ni naw nga nga na re, masha ni bai dung na re. O, mare kahtawng hkan anhte hka shin shin re, hka zinwa ni, hka danam ni naw nga taw na re, masha gaw lai mat wa na re. Hkam hkam u, anhte na ga ai hkam hkam u a nsin u ngoi ai nsen ni mung, anhte n nga mat timung, naw ngoi nga na re. Ndai gaw mungkan ga n grin ai lam hpe hpaji ningli sara wa tsun da re. Dai re ai majaw gaw, daw langai hku nna, n grin ai mungkan hta anhte nga pra ni re ai majaw gaw, atsawm sha chye na, dai chye na kau hta i nga jang, anhte asak hkrung lam grai pyaw lu na re. Pyaw lu na matu, ya hpaji ningli laika daw kaba 3 kaji 11, 12 hta ning nga bai ga da. Shi gaw yawng mayawng hpe tinang a ahkying aten hte htuk tsawm ai hku galaw da nu ai. Shinggyim masha ni hpe htani htana prat dingsa nga nga na marit shangun timung, Karai Kasang gaw hpajang da ai magam bungli hpe npawt ndung hkren gawn yu lu na n rai. Shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e mai kaja amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw, ngai chye nngai. Si ai ngu hpe n ra ai, dai n ra ai, kadai ma n ra ai. Ga shakang pyi si nga jang, a mingala hkum tsun, dai hku tsun. Sara kaba Dokta N-gan Tang Gun n nga wa shaloi, sara kaba La Myen mungga sa tsun ai. Ngai grai na ra, hka ai ngu hpe gaw da, masha kaba ni she ra ai, yin chyet sai ni she, ma ni kadai hka ngu hpe n ra ai. Ya myit chana ga sa hpye dut ai pyi, ahka n dut ai gaw, yawng jap ai hte hkri, hka hpe masha n ra. Rai timung, yin chyet sai masha kaba ni gaw, saga hka si mung ra ai, hka hpe ndai hku ra ai. Dai majaw gaw, si hkrung si htan ngu gaw, shinggyim masha ni a sum ai lam mahkra na kaba dik sum hkrum re. Kadai ma n kam si ai. Kadai ma hkrung nga na matu marit ai hkrai re ai, yawng marit nga. Nye wa rai nsin ngai san yu ai. She mai prang gaw, galoi mung pra na zawn nga, shi dai tsun ai sha re. Nye katsa ma, mai byin yang gaw, nhtang de bai pra na, ndai hku na shi tsun ai sha re. Dai majaw gaw, o, America ga San Francisco Golden Gate ngu ai mahkrai kaw, myit nau htum mat ai ni dai wa na sa gumhtawn nna, ndai ku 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 te jang chyan ai ni grai nga ma a da. Dai kaw sa gumhtawn ai kaw, grai law gumhtawn si na ma a hku ra nga. Dai kaw gumhtawn si kaw na nsi sha ngam nan ai marai 15 da e. Kaning rai na, nsi mi achyawng amyu myu hte nsi na ngam ai marai 15 hpe interview yu shaloi, nang mahkrai ntsa kaw na gumhtawn dat ai hte na myit hta hpa baw shawng pru wa rai nga shaloi, dai ni yawng tsun ai mahtai bung ai da, hpa ta nga, ngai shut sai ngu ai mahtai re. Tinang hkum n kam nga na si mat na shanaw tim pyi naw, gumhtawn dat, ta tut gumhtawn dat shaloi gaw, shut dum mat ai, ngai n kam si shi she re hka. Si ai ngu hpe ndai hku na anhte yawng n ra. Dai re majaw gaw, n ra tim anhte kaw du wa na re majaw gaw, anhte gaw dai dinghta ga pyaw pyaw nga nna, shi a amu magam lam ni hta shakut shaja nga na, dai gaw shinggyim masha ni a lam madun re, naw hkrung nga ai aten hta mai kaja amu galaw na, ndai grai ahkyak nga mali ai. Mungkan ga ntsa ndai prat hta gaw, asak gade galu na pra ai n tsun sai. Life of value ngu ai. Manu dan ai hku nang gara hku pra sai i? Pra ai hte shinggyim masha ni a matu akyu jaw sai re i? Ndai hku pra na matu mungga gaw tsun nga re. Anhte lu da ai ja gumhpraw, sutgan, arawng aya mahkra, si wa shani tat ta re. Dai majaw gaw, ndai tan wega lu na matu da, du-u hpe lahkawng maga ta shapraw da ya mi ta, baw da ya mi ta, lahkawng maga shing rai nna nye ta hpe ma dai hku shapraw da mu ta, shing rai nna Amarapura, Inwa, Naypyidaw ndai mare grup hkra waw hte hpai htaw kayin nna she lup wa kawng de sa sa mi yaw, ndai hku htet da. Shi tsun mayu gaw, shi amat re, hkawhkam masum a prat kaw na amu hku na, rai yang, shi manu mana lu su ai. Rai tim, si jang ngai hpa n lu la wa hka, yawng yu la mu, ngu hku na, ndai hku shi galaw da re hpe, anhte labau hta mu lu hku re. Teng nga ai, anhte ja gumhpraw lu nna, mawdaw 10 mari da timung, tinang jawn na gaw langai sha re. Tinang jawn na langai kaw na pyi, tinang a sit lahkum gaw langai sha re. Nta kaw hkawhkam sati hkung 10 mari bang da tim, tinang dung na shara gaw langai sha re. Anhte a ja gumhpraw sutgan gade du she daw na daram ram gali sumbyau da tim, anhte asak pyi n hti shi kaw na, anhte mawdaw zaw kaja ni gaw hkrung nga ai ni ta de du mat wa ai. Anhte kaji kawoi ni a du hkan na kachyi ni nsa n hti shi yang e, yawng hkra sak hkrung nga ai ni shu la kau ma ai. Dai re ai majaw gaw, anhte sak hkrung lam hta e, mai kaja amu galaw na, mungkan hta manu dan ai hku asak hkrung na, ndai gaw nambat langai hku nna shakut ga law. Lahkawng, shalan shabran ai wa gaw anhte hte rau rai nga ngu hpe, makam masham hku myi hte anhte mu la na grai ahkyak ai. Sara kaba n nga mat wa ai shiga gaw KBC mungkan hpe nnang nawn nawn dat shangun ai hte maren sha re. Yawng wa htinda htum nna, shi hpe n si shangun mayu ai. Ja gumhpraw hte mai si la ga nga jang, si sai le. Ya ngai na dat ai shinggan hku nna, teng kun, n teng kun gaw n shateng yu. Sen 100 dan covid si hku sai. Shi hpe kadai ma n si shangun mayu ai. KBC mungkan ting n si shangun mayu ai. Nta masha ni sha n re ai. Hpa majaw, shi gaw mungkan ga ndai anhte wunpawng wuhpung wuhpawng hpe, Karai Kasang a sasana bungli hpe, manu mana manu dan ai, shi hpe hpung labau hpe KBC a makam hkringhtawng hte nawku hpung a labau, hkalup hpung a labau, ndai ni hpe shi zawn ndum kaw na dumhkang hti, yawng hpe lu hti bang ya, kadai n nga. Ya sara kaba n nga mat ai majaw, anhte mung grai shakut na bai gaw hkaja nga ga ai. Shi zawn gaw n-gup namsup hte shingran pra pra, sara kaba la myit na hpung labau, gade lang tsun ai ma dai re, gade lang tsun tim bai sa mayu ma dai sha re. Shi yawng hpe raw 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 shingran mi apra pra mu na shi lu tsun dan ai. Nanhte KBC ngu ai mying shingten tai wa na matu, ninghtan hpung kaw na KBC ngu shingten tai wa na matu, 1954 ning manghkring kaw galaw zuphpawng kaw, woi, sara kaba ni, sasana sara ni, nanhte ninghtan hpung nga dai gaw, mungkan de dawng pru na mying n re. Dai majaw gaw, lama mi shamying manu, KBC ngu mu, nga na, mama ni, sara kaba ni, sakat gaw wang wang rai, manu mana bawng ma nga, myit shingran mi amu lu tsun dan ai gaw shi re. Dai majaw, sara kaba hpe anhte grai n ja ai. KBC a makam hkringhtawng hpe atsawm sha tek jum nga re ai. Magam shachyen ngu hta sara kaba la myen gaw bat mi daram sharin ai rai nga. Anhte gaw lani mi taching daram shang ai rai nga. Anhte meja hte seng na sha tsun. Sara kaba, ya magam shachyen ngu hta, mungkan na kaning ngan re daksu, chyum daksu mi lung lung, KBC hpung sara galaw na ni gaw, KBC hkringhtawng, makam, hkridun, yawng chye ra ai nga na, magam shachyen. Ndai gaw sara kaba, major subject kaba re, bat mi hku sharin ai re. Ndai gaw, ndai hku lu hti bang dat ya majaw, ya sara galaw nga ni yawng hkra dai kaw na lu la. Dai nna anhte n lu la mai sai re, ndai hpe san san sharin ai chyum jawng n nga sai. Sasana sara kaba ni a labau hpe shi yawng hpe n yup nga hkra lu hti bang da ya ai. Grai chyeju kaba, sara kaba ndai hku hkaw tsun ai lam sha n nga yang, anhte KBC hpung masha ni mung, paw pen, manu mana, masha ni hpa re hte nga labau gaw n chye rai nna, masha ni yawng ai de hkan bu ashun yawng kawam mat wa na, anhte wuhpung wuhpawng bra na grai law na, sara kaba ndai hku shachyup da lu ai hpe ngai sakse hkam mayu re. Sara kaba n nga wa ai, sara jan hte kashu kasha ni, nta masha ni, she yawn law, grai yawn na sai. Hpa hte bung ai lam mung n nga na sai, yawn ai lam hta. Hpa majaw, nta hpe, dinghku hpe, atsawm sha lit la. Sara kaba gaw shi tsun ai hte maren, sharin ai shi, num ni e kaning rai mu law, la ni e kaning rai mu, shi sharin ai hte maren, shi nta gaw shi galaw taw nga. Anhte model rai nga. Dai majaw gaw, she yawn law, shawai la n lu na zawn nga hkra yawn ai ni, anhte rai ga ai. Shi hta dai hku shi galaw da ai lam ni wa mahtang, anhte matu manu mana bai shawai n lu na lam shi galaw majaw anhte yawn. Masha nkau mi si jang, kaning nga ma ta ngang, anhte Facebook hkan grai na lai e, mung shawa hpe shapawt ai, zingri ai, mung shawa hpe sat ai ni, dai wa si sai da nga jang, comment hkan, te da tawng ni te re, hpa rai na jau jau n si kun? N si shi ni hpe mung, mu mung hpa rai na, mu nga nga gaw na, mara lu ai ni a chye nga gaw nga, dai wa hpa rai n a chye ai kun? Ndai hku nga shinggyim masha mungkan re, grai yawn na sai. Rai tim, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe, anhte Hkristan gaw Karai Kasang mungkan ga hpe hkan da lam hpe atsawm sha chye na ni rai ga ai. Si mat ai hpang na lam hpe atsawm sha chye ai ni anhte rai ga ai. Anhte jaw bum lup ding lup ra, nye Wa nta hta gawk ni law law nga yawng hkrum tsup na re, ndai hpe anhte gaw manu mana ga shaka lu da ai ni anhte rai ga ai. Yesu shi lamu de lung mat wa na re shaloi, sape ni hpe tsun da, shi wa nna shara ni lajang na re, nanhte kaw e da, ngai wa mat timung, shalan shabran ai wa chyoi pra ai Wenyi hpe ngai shi hpe shangun dat ya na re. Dai chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau nga ai. Mungkan prat htum hkra anhte hpe shalan shabran ya na re. Anhte KB Hkalup Hpung a makam hkridun hta Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum lati langai Karai Kasang re. Ndai Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nna, anhte hpe shalan shabran ya na re. Ndai hpe anhte matut nna, hka sung ai de naw sit ai hku nna kamsham jang, anhte shalan shabran ai chyeju lu la na re. Mungkan gaw myit na she hkrap hkrap rai sa i nga jang, shani tup hkrap na ma lu ai. Kadai mung gade asak prat hta yawn hpa lu ai grai re ai. Rai timung, anhte gaw shalan shabran ai wa hte rau nga ai ni re majaw gaw, shalan shabran la na, anhte a dinghta hte myit nna, dinghta myit masin hte myit yang, bran na lam pyi n nga ai mungkan ga re. Rai timung, anhte gaw myit mada shara lu ai ni rai ga ai. Dai majaw gaw, shalan shabran la na, 1 Tesaloni daw kaba 4, 13 hta, myit mada shara n lu ai ni zawn yawn hkyen hkum rai nga myit, yawn hkyen nga na hpe ngai n ra nngai, kasa Pawlu ndai hku sharin da ai. Ndai Tesaloni laika, shagun dat ai laika langai lahkawng ngu gaw, ndai Tesaloni hpung ni gaw, shanhte Hkristan tai timung, Grik makam masham, nat hpara makam masham ni hte kayau na, si jang tsu kaning rai na, kaning rai na, n te koi ai, dai majaw si mat ai hpang na lam n chye ai. Dai majaw Tesaloni laika a, kasa Pawlu ga a yaw shada lam gaw, si mat wa ai hpang na lam, Yesu lahkawng lang bai du sa na lam, ndai ni hpe asan sha, shi sau jin, ndai ni mahkra hpe sang lang da gaw, Tesaloni laika re. Dai majaw, sara jan hte nta masha ni shalan la ga, nau yawn jang anhte kalang lang Yesu a nsen n na kau, Yesu hpe n mu kau re lam byin chye. Daw Yawhan laika daw kaba 20 kaji 11 kaw na 16 hta hpa baw lam tsun da ta nga, Yesu hpe lup makoi da sai da. Galoi jahpawt jau jau, Mari lup de sa nna, lup shinggan kaw tsap nna, hkrap let, lup de bai yu dat, bai hkrap, shi myi kaw myi prwi yawng hpring nga sai. Ndai hku rai taw nga ai da. Shaloi, lamu kasa lahkawng sa wa nna, Yesu a baw nhtung ngu na de langai, hpang lagaw nhpang de langai, sa dung nga ai da. Dai lamu kasa yan Mari hpe san ai. Mari hpe hpa rai nna hkrap nga n ta, nga jang, ngai na Madu, ngai na Madu hpe e, nanhte la mat wa ya ai, gara kaw tawn da hpe ngai chye mayu ai, ngu nna shi htan ai. Dai ten hta she, Yesu Hkristu dan pru wa nna she, Mari hpe bai tsun, "Numsha e, hpa rai nna hkrap nga n ta? Nye a Madu hpe nanhte la kau ya nna, gara kaw tawn da hpe ngai chye mayu ai. Nang chye yang gaw, ngai hpe madun yarit," ngu nna shi hpe, "Tsa e," nga, sun sin ai wa shadu da, Yesu hpe. Sun sin ai wa shadu na, "Tsa e," nga, Jinghpaw Chyum laika kaw sha, "Tsa e," nga, English Chyum laika kaw, "Sir," nga. Hpa hkum mi byan da ya ndai gaw, "Numsha e," nga nsen tsun ai, Yesu nan tsun ai rai timung, Mari Yesu re n chye ai. Shi myit hta chyan mat sai, shi myi hta myi prwi ing ma sai, dai majaw Yesu hpe n chye ai. Nang hpa rai nna, shaloi Yesu bai shi hpe shaga, "Mari," nga bai shaga dat. Shi mying gra nga shaga dat jang, manu mana kabu hte, "Raboni," nga htan pru wa. Mari a myi hta myi prwi ni ing chyat ma jang, Yesu hpe n mu mat ai. Rai timung, mying gra nga nsen bai "Mari" nga na jang, shi bai chye ai. Anhte sak hkrung lam hta mung, o, ma ni, shani ka-ang yup n hkru let hkrap na, myi mung pat kau, myi prwi si kaba ba law hkrat, nyep abya rai nna, pat na hkrap hkrai hkrap ning tung nga, shaloi kanu ni kaning nga chye ta nga, "E, ma e, ma rawt sai i, anu dai kaw sha sa, gan sa she re gaw, ya anu wa sai nna, nang yu dat yu, myi hpaw dat yu ma, myi prwi si ni yawng, nyep ni yawng tsun, nang gaw le, anu re le, anu re le, anu hpe yu dat yu," nga. Ma gaw myi hpaw dat na, myi prwi si n nga jang, kanu hpe mu jang, tsim mat sai. Anhte a myi ni hta ing nga ai myi prwi si ni, anhte shalan shabran ai wa Yesu Hkristu hta e sharai la lu na, ndai rai ahkyak nga ai re. Masum ngu na hta e, ndai ga baw rai sai. Ntsa de na kumhpa lu la hkra, bandung du hkra kagat ga, Sara kaba galoi mung htawn ai mungga hpe tsun nna hpungdim mayu hku re. Hpilipi laika daw kaba 3 kaji 14 kaw e, hpang maga na arai hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la nna, bandung shadaw du hkra ngai gat shachyut ni ai. Ya hte sha mung ngai bai madat ai sara kaba, o, Hebre laika kaw tsun ai, kaji kawa ni shi si mat timung ga naw a tsun nga ai, nga gaw sara kaba la myen re. Shi a mungga ni YouTube kaw hpring hpring nga, ya hte sha bai madat ai, gara kaw sharin ai wa rau sai kun? Hpilipi laika gaw da, Hpilipi laika gaw love letter re nga shi dai hku nan tsun ai. Hpilipi hpung masha ni gaw kasa Pawlu a sumtsaw ni re. Kaja nan Hpilipi hpung masha ni hpe ka ai laika gaw, kaga ni hpe ka ai ni hte n bung ai shi. Hpilipi hpung masha ni gaw lingma ai hpung masha ni re. Kasa Pawlu a sasana hpe karum shingjaw taw nga ai hpung masha ni re. Grai myit su ai hpung masha ni re. Dai majaw dai kasa Pawlu a laika manawng hta ka dat ai pyi, ngai tsaw ngai ra ai ni e, hpunau ni e, ndai hku shi galoi mung ka taw nga hpe mu lu ai. Uropa dan kaw gaw ndai Hpilipi nawku hpung gaw nambat langai nawku hpung rai sai, ndai hpe ma shi mu lu. Shi hpung masha ni grai myit su re majaw gaw, shi a byin ai lam ni mahkra, shi a yaw shada lam ni mahkra, hpung masha ni hpe zep zi tsun dan ai ga re. Dai gaw hpa ta nga, hpang maga na arai ni hpe e ngai malap kau nna, kasa Pawlu ngu ai wa, Shawlu ngu ai mying shingteng prat hta gade hkyik ai lam hpe shi yawng malap kau. Kasa Pawlu rai hkyik ai. Shi gaw jep ai tara yawng shatup ngut sai wa rai. Hparishe ni hta na pyi du, Yesu hpe zingri na matu, kasa hpung masha ni hpe zingri na matu, pa myit lu ai wa re. Shi gaw Roma matpungdin hpai ai wa re. Dai ten dai prat hta Roma matpungdin lu hpai jang, ahkwinhtu hkan lu dan sa re. Shing rai nna, shi gaw hpaji chye ai wa re. Gamale ngu ai wa sara kaba tabe yin re. Ndai hku na shi hkyik ai. Hparishe ni hta na pyi shi du, hpungtau Stehpan hte nlung hpe kabai sat na matu amying jaw ai shi. Dai nlung hte kabai sat ai ni a, shanhte a palawng, wutlung, nau li majaw gaw, wutlung yawng raw kabai raw la nna, kasa Pawlu ndai kaw tawn da na, wutlung hpai ya na, kasa Pawlu a myi man de nlung tawng langai hpyak rai sai mang rai jang, baw ngat ngat grai pyi di hpya taw wa shi re. Rai tim, Yesu Hkristu hpe lu la shi, hpang maga na ni mahkra hpe ngai malap kau sai. De shawng gaw shanut shanaw zawn kau, nawn kau ni ai da. Myen Chyum laika gaw masin kyeru htim mat lai i, ndai hku. Shawng maga de na Hkristu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, bandung shadaw du hkra ngai kagat shachyut nngai. Ya, sara kaba Lamyen, ndai hpe Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai kumhpa shi shachyut ai, shi hkaw ai, shi kagat ai. Ya, sara kaba Lamyen a manu mana shi ra ai jan hte langai naw nga ai, Shingran laika daw kaba 2 kaji 10, si hkra maju jung nga mu, asak janmau lu na re nga, grai lang hkaw, ngai ramma prat shaloi, ndai gaw grai Htingnu n hpaw shi ai, sum langai mi nga ndai gaw, wora madung hpung hpa hpung nga pyatana nga majaw, ndai gaw sum langai mi gaw nawku ku shaloi, dai shani shi hkaw ai, ndai shi hkai ai labau ni hpe ngai ya du hkra naw shingran ai. Dai gaw grai myit lawm let ngai madat gun da ai. Hpang e bai ndai labau ni hpe yu yang gaw, Myanma Soi Sung Jan atoi 8 kaw yawng rawng ai, shi yawng hkaja la nna hpung masha ni hpe tsun dan ai, dai gaw ngai na re. Hkristu Yesu hta e grau htum ai kumhpa, heavenward ngu ai English Chyum laika gaw, ntsa de na ward kumhpa, heavenward, ndai hpe anhte shachyut nga ga. Shi shachyut ai mung dai she re da. Dai majaw, myit su ai Hpilipi hpung masha ni, anhte shachyut ai mung dai she rai ga ai, dai shachyut ga. Sara Lamyen hkaw tsun ai, anhte shachyut ai mung ntsa na kumhpa she re, ndai kaw na lam n re, ndai hpe mu lu hku re. Ndai gaw, Gat Hkinjawng poi ngu ai, moi kaw na nga, BC prat kaw na nga, BCE 490 ning ndaram kaw na nga wa. Gat Hkinjawng poi shang ai ni gaw, gumra myin pyai poi mi rai rai, kagat sai nga jang, hpang de kayin yu na lam n nga, htaw bandung de, bandung de na lam, ndai sha, shawng kaw nga ai arai ni hpe chyan la, tan, myin pyai poi rai jang gaw, tan nga jang, tan hpe, gumra hpe, gara hku di dat yang, gara hku gumhtawn wa na, yawng shi si mat na, shawng de, shawng de sha, hpang de kayin yu na ten n nga ai. Anhte asak hkrung lam mung, hpang de kayin yu na lam n nga ai. Sumsing na shabrai kumhpa lu la na, grai ahkyak ai hku re. Ndai sara kaba hkai ai gaw, Marathon ngu ai byin pru wa lam ma lawm ai. BC 490 ning hta e, ndai Athens, Athens myu, Empire, Greek mungkan re ai. Ndai aten hta e, Pasha hkawhkam Darius ngu wa manu mana hpyen n-gun ja wa, shing rai nna, ndai Athens myu hte Greek Empire ndai ni hpe yawng ting chyung kau na matu, ye jawng sit shi ai. Ndai Greek mungkan hpe wa ting chyung kau na matu, sanghpaw ni hte shanhte htaw ndai Greek mungkan de htim ai, hka lam hku lung wa. Athens myu hte mai 25 ai shara kaw e, ndai Marathon Hill ngu ai, Marathon lunpyin ngu ai shara nga. Dai gaw shanhte sit in-a alawng ayin hte wa but de nna she, Greek hpyen ni hpe seng hkaw sai. Greek ni matsan mayan, hpyen n-gun n nga, masha ni gaw ndai kaw manu mana na, laknak kaja ni mung shanhte lu lang ai, shanhte gaw ri nhtu ni she sha, shanhte, ndai Pashan ni lu lang ai gaw, wan pala ndan, htaw anhte yuk shin ka hkan mu ga baw, moi na ni, majan gasat ni, dai zawn re ni shanhte kai lu lang ai, wan ninggang ni lu lang ai. Ndai Greek Athens masha ni gaw, htu ningwa ni hte sha re. Rai yang she, n-gun n nga, laknak n-gun, hpyen n-gun n nga, tara ni mun lahkawng dan htim lung wa. Shaloi she, dai Marathon lunpyin kaw but de nga ai shaloi, upede myin, dai mi hpyen, dai hpyen majan chye kasup ai hpyen bu kaba Melchizedek ngu wa, ndai wa nyan shaw ai. E, anhte nanhte hpe anyan hkan na matu, htaw, etin na hkawhkam wa hte mung bawng nga ga ai, ya naw bawng nga, ndai gaw naw but de nga mu nga, tsun masu da nna she, akajawng sha shi hpyen ma mun mi daram hpe shaga la nna, akajawng sha dai but de nga gaw, hte mung sat kau dat ai. Rai ni mun lahkawng jan nga, laknak rai ta? Shaloi, Bashan maga de na 6000 ram hpyen la si mat ai. Ndai etin maga de na gaw 200 ram si mat ai. Shaloi Bashan ni masa n jaw sai nga nna she, hka lam hku bai htinglut yu wa na he, shanhte dai ni mung le ai, etin myu hpe ndai ni mi gaw shanhte anyan hkan na matu bawng nga rai nga. Dai majaw gaw anhte dang kau sai nga wa tsun na matu etin de hka sanghpaw hku bai den mat. Shaloi ndai wa na hpyen bu kaba Melchizedek ngu ai ndai wa, ndai ginsuk ninghkring Philipit ngu ai ndai wa hpe, ginsuk ninghkring ai shi hpyen ma Philipit ngu wa hpe shaga la nna he, kagat saw, etin de anyan n hkan na, ndai ni wa tsun na ra, anyan n hkan ai anhte majan dang sai lam wa kagat tsun yaw, kagat shangun ai, kagat sai, mai 25, n hkring n sa kagat, du ai hte rau hkawhkam wa man gaw kumpa nna, anhte Bashan ni hpe dang kau sai Madu hkawhkam ngu nna tsun ngut ai hte, Amosu na ntsa hprut rap ai gaw mat sai. Dai majaw, Maratun pyai poi ngu gaw mai 25 re, moi kaw na, ndai hku sa wa. Ya ndai kaw e, kasa Pawlu gaw ndai shanhte a prat na Olympic, ndai Maratun shingjawng ai, ginsup ai, gumra shingjawng ai, yawng chye ai. Dai majaw gaw, ndai shingjawng poi shang ai ni gaw hpang de n mai yu, si hkra maju jung na, shaloi anhte sumsing awat, sumsing de na shabrai, htani htana hkrung ai asak lu la na re. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte asak hkrung lam langai, daw kaba 1, n grin ai mungkan hta nga ai hpe galoi mung dum nga ga. Lahkawng, shalan shabran ai wa, anhte hte rau nga nga ai hpe dum nna, kaning re ru yak tingnyam hkrum timung, shalan shabran nga ga, Madu hte hpa nga ga, anhte a lam shi hpe ap ya ga, anhte n dang kaman sha, dai mungkan gaw myit magang, myit htum hpa mare, dai majaw gaw, Yesu hte rau sha hkawm ga, anhte lam shi hpe ap ya ga. Masum, anhte a kumhpa gaw shawng sumsing de na Hkristu Yesu hta Karai Kasang a grau htum ai kumhpa re hpe dum let, asak hkrung lam ni hpe grau nna shangang shakang let n-gun atsam hte hkawm sa wa ga. Sara ma kaba ja doi hte nta masha ni, kashu kasha ni, sara kaba kau tawn da sai nga jang gaw, sara kaba shi galoi ma tsun tsun re ga hku tsun ga nga gaw, shi ading tawk yu sa na ngu ga rai nga. Sara kaba ga hta ading tawk yu na re. Shi kyu hpyi shaloi KBC magam gun ni hpe ading tawk shaman ya re, dai hkrai hpyi. Shi kau tawn da sai re majaw, Karai Kasang gaw shi ading tawk yu sa na nga ga re. Dai majaw gaw, shalan shabran la ga, anhte a bandung hpa re hpe anhte da tawn da nna shakut shaja sa wa ga, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw ai law, chyeju kaba sai. Ngai hpe shang ai chyinghkai ai wa e, na chyeju ba la nngai. Chyang ai ten kaw nna nu hte rau, ngai hpe bau maga. Tsawra ai chyinghkai wa e, na chyeju kaba, dai sawlaw chyam la ai chyeju ni hpe, wa sha jaw ya lu. Lusha shahpa hpunba lawng ni hte bau maga ai wa e, laika hpaji hte chyang lam hpe mung, lam woi sha rin ya, tsawra ai chyinghkai wa e, na chyeju kaba, Dai zawn law jam la ai chyeju hpe, wa sha jaw ya lu. Hpan wa garai hpang de mung woi sa, kamsham ai mi lu la, kaba wa ten lam shu wa hkra, Madu lam woi ya nga. Tsawra ai chyinghkai wa e, na chyeju kaba, dai zawn law jam la ai chyeju ni hpe, wa sha jaw ya lu. Dai ni wa a chyeju hpe n sa, tsun dan ga naw nga. Anhte yawn hkyen hkrum ai ni a myi prwi hpe htum hkra tsai hkra katsut kau ya nna, ngwipyaw ai simsa ai, galu kaba ai chyeju hkrun lam de woi wa ai. Dai Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang kaw na tsawra n-gaw n-goi shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ai, shadaw shangang ai chyeju nlang hte gaw, ya dai ni, Karai Kasang a sumsing nta hkrun lam wa magang sai, laning mi hpring sai, anhte KBC a tsawra hkungga ging ai sara kaba hte e, anhte Myitkyina mare hpung a hpung up sara kaba, Rev. Gun Htang La Myen ngam kau da ai, shi a tsawra la ai, anhte tsawra hkungga ai sara nungba Maran Ja Doi a ntsa hta rai timung, shan yan hpe Karai Kasang jaw ya sai, kasha ni, kanam ni, kashu kasha matu mara ni mahkra ntsa, mayu dama kahpu kanau ni mahkra ntsa, dai ni du sa ai anhte, buga hpung shagu, ginra shagu de na, Madu a nchyam mayam ni, hpung masha ni, yawng a ntsa, ndai mare hpung a ntsa, ya kaw nna, htani htana prat dingsa tutnawng anga nga nu ga law. Amen. Amen.